Memang ada beberapa faktor yang mungkin bisa mempengaruhi hasil pancingan kami. Yang pertama adalah skill pemancing melempar umpan tepat di dekat tempat persembunyian ikan. Yang kedua adalah jenis umpan yang digunakan, karena meski jenis ikan yang dipancing sama, kebiasaan makan ikan justru berbeda di masing-masing wilayah perairan. Yang ketiga adalah suhu air yang bisa mempengaruhi nafsu makan dan keagresifan sang predator. Dan yang keempat tentu saja keberuntungan.